Administradór be Ataúro ne'e ita tau ona. Liga fali ba tema jerál. Ne'e, ne'e, buat ne'e. Martelu ka? Ne'e, box ne'e, ida ne'e. Martelu tu. Oh, servisu ida ne'ebé moni, oh, karte mai masai fó foto. Se? Kru kon sambil foto no. Sira meu tanis ne'e. Kawan ini. Oto turan. Ya, kargo, buat ne'e bang. Siénsias Sosiais husi Departamentu Dezenvolvimentu Komunitáriu hala'o estájiu durante fulan rua, hahú husi fulan Outubru to'o Dezembru tinan 2019. Objetivu atu servisu hamutuk ho komunidade hodi identifika problema ne'ebé komunidade sira hasoru, hateten koordenadór ekipa Délio Abreu Abrito Belo. Ami mai iha ne'e hamutuk ho komunidade sira atu nune'e bele identifika problema sira ne'ebé mak iha ne'e, nune'e ami bele hanesan problema sira ne'ebé mak komunidade sira iha, ami hanesan matadalan ba sira para oinsá mak hatudu dalan ba sira para sira bele halo. Nia hatutan programa ne'ebé mak hala'o mak hanesan promove zero plastik, konservasaun bee-matan, no hala'o agrikultura sustentável. Agora daudaun, ami-nia programa, ami-nia atividade mak agora hela tolu de'it. Ko'alia kona-ba agrikultura sustentável, ida mak ko'alia kona-ba promove zero plástiku, no ida seluk mak ami ko'alia kona-ba konservasaun bee-matan. Ne'ebé iha agrikultura sustentável mós, ami mós halo prátika, implementa adubu maran, adubu ida be naran M4. No ida seluk adubu M4 ne'e, ami mós fó matadalan ba komunidade para sira bele pratika rasik. Iha programa ida kona-ba promove zero plástiku no halo konservasaun ba bee-matan. Liuliu mak ita ko'alia kona-ba konservasaun bee-matan. Hanesan mós ida ohin ko'alia kona-ba agrikultura. Katak ami bá halo fó matadalan ba be komunidade sira para oinsá mak sira bele halo. Ne'ebé ami ho komunidade ne'e ami kuaze iha relasaun di'ak. Ne'ebé ami nafatin halo aprosimasaun ba sira. I depois ida mós hanesan kona-ba promove zero plástiku. Tanba mós ami ida planu, depois ami halo plaka. Ida plaka ami halo modelu tolu. Ida mak plaka ami atu halo tidin iha oin, hanesan be halo ba agrikultura sustentável. Para oinsá mak bele komunidade sira hatene ne'e agrikultura sustentável ne'e. I promove zero plástiku. Iha fatin seluk, Abeto hanesan komunidade aldeia Ilimanu apresia tebes ho prezensa estudante estajiadu UNTL ne'ebé bele vizita sira-nia fatin hodi hanoin oinsá halo adubu no kuda modo. Sira lori valór boot ida ba ami, para ami mós bele hatene sira-nia hanorin ne'ebé mak fó mai ami. Hanesan sira-nia matenek, mak ami bele estuda fila fali. Misalnya hanesan ai-han ne'ebé mak midar, midar, midar ne'ebé mak la uza, ho hudi ne'ebé mak be dodok ona, ka labele uza ona, entaun ida-ne'e mak sira bele halo fali produtu ida, hodi bele uza fali ba pupuk, hodi bele halo ba modo sira, ka ba tetu ho buat ne'ebé mak atu bele uza. Misalnya hanesan du'ut maran, ka ai-tahan maran, ai-kafé maran, produtu hirak-ne'e mak kahur hamutuk mak hodi bele sai ba pupuk. Nune'e mós Roseiro Gomes, komunidade aldeia Eklai, reforsa tan, agradese tebes ba prezensa UNTL, tanba sira bele hato'o sira-nia sentimentu. Prezensa sira-nian ne'e atu mai be fó ona, fó liu fó ba, atu fó ona koloka be. ami-nia laran. Fó hanoin ba iha ami, oinsá Ataúro ne'e atu ba oin. Ne'ebé, husi UNTL sira mai prezensa sira-ne'e, ami kontente tebes. Tanba sira fó hanoin ba iha ami, ba komunidade, tanba la'ós ba ha'u de'it, maibé ba iha komunidade. Tanba sira la entre ba aldeia tolu ne'e, suku lima ne'e proses perkora hotu karik. Ida-ne'e ami agradese ba iha UNTL sira mai ne'e, sira mai halo be sira-nia estájiu ne'e, i ao mesmo tempo sira mai halo peskiza ona ba iha be rai-laran dezenvolvimentu ne'e la'o ka lae. Durante fulan rua, hahú husi fulan Outubru to'o Dezembru, estudante sira sei hala'o sira-nia estájiu hamutuk ho komunidade. Hala'o preparasaun loron proklamasaun independénsia ba dala 44. Komisaun organizadora Sejuni Freitas hateten, komisaun hala'o hela esforsu no preparasaun husu ba parte hotu hodi kontribui ba aniversáriu loron proklamasaun independénsia. Komisaun mós iha esforsu balu halo ona proposta. I agora daudaun ita tama sai